Ntug ni kwv tij laj mej peg, xeem xub dlawb tsaus zes los teb chaws. Xyoo nuav zoo zoo nam los zoo xyoo, tsis muaj xeem yam cuaj tug paaj tshauj ces kuv yuav ncig li yeej tuaj txug, tsis muaj hawm cuaj es, muaj hawm cuaj tsaaj las, muaj quav yeej saib ua caag paaj tshauj ces kuv zoo tuaj ua zoo, tsis muaj hawm cuaj xwb ntshai yuav txais tuaj tsis tau li ntawd. Quas tsab moog lawm kev txwm quas laug, muaj hawm cuaj tsaaj las muaj quav yeej saib ua caag paaj tshauj ces kuv zoo lawm tuaj moog ua zoo, tsis muaj hawm cuaj xwb ntshai yuav txais tuaj tsis tau li ntawd. Quas tsab moog lawm kev zem quas zog kuas tug hlub coj tug yau, nub nuav phooj ywg nrug lawm tuaj txug es kwv luag tuaj poob yog peb tuaj nrug ntxhais nkaus. Nyaab nraug vauv nuav txiv kuv tuaj txiv tshoob nawb, nub nuav kev txwj laug neeg tuaj poob es kev zem zog nrug lawm tuaj txug es yog peb tuaj nrug nkaus nyaab nraug vauv txiv tshoob tuaj txiv kuv, nub nuav tug nce tshoob ces yog tsis muaj quav xeem yam tuaj es lub paaj tshoob ces muaj hawm cuaj tso pluag rua kwv tij neeg tsaaj zis. Zog phooj ywg txhua leej txhua tug qhuav tau quav yaam, ob caag nrug nkaus nyaab nraug vauv ntuag, nub nuav tug nce tshoob ces yog tsis muaj quav xeem hawm li lug txiv tshoob ces yog nkaus nyaab nraug vauv dleg, thov has rua nkaus nyaab nraug vauv yog mej xaab muaj tub lug puv vaag, es muaj ntxhais lug puv tseb ces leej nam yuav tau ua sab ncaaj es leej txiv yuav tau ua sab ntev os, has rua ntxhais nkaus. Nyaab txiv nraug vauv yog mej xaab muaj tub lug puv tseb es muaj ntxhais lug puv vaag ces leej nam yuav tau ua sab ntev es leej txiv yuav tau ua sab ncaaj, has rua kwv tij neeg tsaaj zis. Zog txhua leej txhua tug es kev txiv tshoob tuaj txiv kuv ces tub tsis yog peb noob neej li, yog Vaajtswv huab tais ntug. Tug es nub nuav Vaajtswv huab tais ntug muab nkaus nyaab nraug vauv nuav coj zog lug ua ib tsob ces has rua kwv tij neeg tsaaj zis. Zog phooj ywg txhua leej txhua tug qhuav tau quav yaam ob caag, leej twg los tsis pub muab ua pob nawb, kev txiv tshoob lawm tuaj. Txiv kuj es tub tsis yog pib noob, nej tub yog Vajtswv huab tais ntug. Li hnub nuav Vajtswv huab tais ntug muab nkaus nyab nraug vauv cov zos lug ua ib ce, has rua nam txiv nej tsaim, nam txiv puj yawm ob tog leej twg los tsis pub muab hle. Ca peb thaum sab khaub ncaws, thov Vajtswv huab tais ntug lug rau nkaus nyab nraug vauv tus ntsuj plig os. Vajtswv huab tais ntug txhaj le yog tus kws yuav tuaj nkaus nyab nraug vauv tes ua neej nyob ib plaub moos ntov ntug. Es ib nqa rov kawg ntsis nawb, thov has rua kwv tij neej tsaa zes zos es ca peb thaum sab khaub ncaws thov Vajtswv huab tais ntug lug rau nkaus nyab nraug vauv nuav tus ntsuj os. Vajtswv huab tais ntug txhaj le yog tus kws yuav tuaj nkaus nyab txiv nraug vauv tes ua neej nyob ib plaub kawg ntsis ib nqa rov ntov ntuj nej kwv tij laj mej pej xeem Moob, nej Moob